Mary-On Across, Apleradio, Omegaverse. Por el autor, Monoquilisde. Capítulo 18. Darnos cuenta. El primer pensamiento que cruzó la mente de Alastor al abrir los ojos fue que debía de estar soñando. Tenía que serlo. El calor que lo envolvía, el peso en su cintura, la respiración lenta y acompasada rozándole la nuca, nada de eso encajaba con su vida habitual. Giró apenas el rostro, lo suficiente para comprobar lo que su instinto ya sabía. El brazo fuerte, pálido, de Lucifer seguía rodeándole con firmeza, como si incluso dormido se negara a soltarlo. La marca ardía en su cuello, sensible, palpitante, como si aún brotara el calor de los colmillos que lo habían tomado horas atrás. Alastor, oh, susurró para sí, la voz quebrada en un hilo. De verdad había pasado. No había sido una fantasía febril producto del caos de Paimon ni de su propio celo inesperado. Se llevó una mano temblorosa a la garganta y rozó el borde de la herida aún abierta. El escalofrío que recorrió su columna le arrancó un jadeo. No, no fue un sueño. Sentía el borde de una cicatriz formándose cerca de su glándula de apareamiento, una parte de su cerebro agradeció no haber sido marcado sin su consentimiento, otra parte, que sonaba muy parecido a su Omega, se quejaba por no haber sido reclamado. Los recuerdos cayeron sobre él con la fuerza de una tormenta, el primer beso arrebatado, el cuerpo del rey presionándolo contra el suelo, los movimientos frenéticos que los arrastraron desde su primer encuentro en la sala y luego el cambio hasta la habitación real, donde volvieron a encontrarse repetidas veces, todo repitiéndose una y otra vez, como si el fuego no pudiera apagarse. Las sábanas desgarradas, el eco de sus gemidos rebotando en las paredes, la piel marcada de ambos, la sensación de ser llenado una y otra vez hasta sentir su vientre hinchado por la semilla del alfa. El sonrojo subió de inmediato a sus mejillas, obligándolo a enterrar la cara contra la almohada. Si pudiera, se disolvería entre las sombras y huiría de la evidencia que aún impregnaba el aire, el dulce aroma mezclado de sus feromonas y el de Lucifer, dominando, cubriéndolo todo. Pero no se movió. El brazo que lo retenía era demasiado firme. Y, lo peor de todo, demasiado cálido, demasiado cómodo. Su Omega interno ronroneaba satisfecho, como si por fin hubiese encontrado lo que llevaba años buscando en secreto. Esto es lo que queríamos, se dijo, luchando por contener la ansiedad que lo empujaba a escapar. Esto lo deseábamos los dos. Cerró los ojos un instante, permitiéndose admitirlo solo en su mente. Sí, él lo había querido desde hace años, aunque lo hubiera negado. Sí, Lucifer también lo había querido, y para su horror había pensado que no era correspondido. No la quería a ella, lo quería a él. Y ahora ya no había vuelta atrás. Un movimiento detrás de él lo obligó a contener la respiración. Lucifer se acomodó en sueños, su firme pecho presionado contra su espalda, el aliento tibio cosquilleando la piel desnuda de su hombro. Murmuró algo ininteligible, apenas un ronco sonido en su garganta, y lo apretó con más fuerza contra sí. Alastor sintió que las orejas se le caían de pura vergüenza. Estaba atrapado, lleno, y, lo peor de todo, satisfecho. Sentía claramente la humedad combinada de ambos descansando en su interior y deslizándose entre sus piernas pegajosas a pesar de estar acostado, en cuanto se pusiera de pie. Por primera vez en mucho tiempo, el demonio de la radio no supo si quería correr, o quedarse exactamente donde estaba. Un roce más fuerte en su hombro lo sacó de sus pensamientos. El rey se había movido. Lucifer abrió los ojos lentamente, parpadeando contra la luz rojiza que se colaba por los cortinajes. Lo primero que vio fue el cabello pelirrojo revuelto, el cuello marcado por sus colmillos, el temblor apenas perceptible de las orejas de Alastor. El corazón de Lucifer se apretó con violencia. Quiso soltarlo de inmediato, darle espacio, dejarlo respirar, pero sus brazos no obedecieron. Su instinto rugía con fuerza, exigiéndole que lo retuviera, que no lo dejara ir. Por un instante, el rey creyó que iba a ahogarse en su propio miedo. ¿Y si lo había arruinado todo? ¿Y si Alastor se arrepentía? ¿Y si, al abrir los labios, lo rechazaba de manera definitiva? Sintió el vértigo de un ataque de ansiedad subirle por el pecho, la misma sensación helada que había experimentado cada vez que Lilith se alejaba un poco más de él. Pero esta vez no podía quedarse congelado. No, respiró hondo, obligándose a recuperar el control. No,
No voy a perderlo. Se repitió las palabras como un mantra. Alastor lo había querido. Lo había buscado con las manos, con los gemidos, con cada estremecimiento en su cuerpo durante la noche. No podía permitirse caer en el abismo de la duda. Tenía que ser valiente. Si el Omega despertaba y lo veía vacilar, si lo veía débil, confundido, quizás se apartaría para siempre. No, él, Lucifer, rey del infierno, lucharía por conservarlo, por demostrar que era digno del pecador que ahora descansaba en sus brazos. Hundió el rostro un instante en el hueco entre el cuello y el hombro de Alastor, aspirando profundamente el olor aún espeso de sus feromonas. El calor lo inundó, un calor que ya no era solo deseo, sino una certeza abrasadora. Lucifer, no voy a dejar que desees a otro alfa. Por un segundo, Lucifer creyó que solo el silencio lo había escuchado. Pero entonces, percibió el ligero temblor en el cuerpo bajo sus brazos, las orejas de Alastor agitándose nerviosas, y comprendió que el ciervo estaba despierto. Su corazón dio un vuelco, una punzada de vértigo lo recorrió de arriba a abajo. Una parte de él quiso tragarse las palabras, fingir que no había dicho nada. Pero no podía, no ahora, no después de lo que había ocurrido entre ellos. Lucifer se incorporó apenas, lo suficiente para mirarlo a los ojos. Las mejillas del rey se habían teñido de un rubor dorado y extraño, mezcla de vergüenza y decisión. La voz le salió grave, temblorosa al inicio, pero firme en su fondo. Lucifer, me escuchaste, ¿verdad? Su sonrisa era frágil, casi triste, pero sus ojos ardían de determinación. No me voy a retractar, Alastor, te amo. El silencio pesó en la habitación, roto solo por el eco lejano de sus respiraciones entrelazadas. Lucifer continuó, la presión de los años contenida liberándose con cada palabra. Lucifer, no me arrepiento de nada de lo que pasó anoche. Ni de haberte hecho mío, ni de haberte tocado como lo hice. Su mano acarició la mandíbula del pelirrojo, los dedos recorriendo la línea de las manchas de cervatillo de su espalda como si quisiera grabarlas en su piel. Si pudiera volver atrás, lo repetiría una y otra vez. Se inclinó, girando el cuerpo contrario hasta posar su frente contra la del Omega, cerrando los ojos como si esa cercanía fuera lo único que le permitía respirar. Lucifer, lo que siento por ti no es un capricho, ni un error. Es lo único que me queda claro en todo este caos. Los ojos de Alastor se abrieron de golpe, el rubor subiendo con fuerza a su rostro. Pero entonces lo dijo, sin pensarlo demasiado, sin meditarlo como haría en cualquier otra situación, las palabras brotaron de sus labios, urgentes, necesarias. Alastor, yo también te amo, Lucifer. El aire parecía cortarse. Lucifer lo miró con los ojos abiertos de par en par, la incredulidad pintada en cada gesto, a pesar de haberlo escuchado el día anterior. El ciervo tragó saliva, y aún así continuó, con la voz quebrada pero firme. Alastor, te amo desde hace años, mucho antes de atreverme siquiera a imaginar lo que significaría decirlo en voz alta. Lo escondí porque pensé que no lo querías, que siempre habría un fantasma entre nosotros. Pero anoche no pude seguir fingiendo. Las orejas de Alastor temblaban, y sin embargo no apartó la vista. Su sonrisa, aunque nerviosa, era real, tan vulnerable como nunca se había permitido mostrarse. Alastor, no sé qué significa esto para el futuro. Se detuvo, respirando profundo. Pero sé que quiero estar contigo, no como un amigo. Que lo quiero desde hace tiempo. El silencio que siguió fue apenas un respiro antes de que Lucifer lo atrapara en un beso ardiente, lleno de todo el amor que luchaba por escapar de su pecho y con ello selló la confesión de ambos. Esta vez no había dudas, ni ilusiones ajenas, ni fantasmas de por medio. Solo ellos dos, finalmente desnudos de sus máscaras. El beso se fue deshaciendo poco a poco, pero la intensidad de la confesión seguía suspendida en el aire, como si ambos temieran que al soltarla, todo lo ocurrido se desvaneciera como un sueño. Fue entonces cuando Alastor reparó en sí mismo, aún se encontraba obviamente desnudo, su cabello deshecho cayendo en rizos desordenados como si aves hubieran anidado en él. Y Lucifer, bueno, Lucifer no estaba en mejores condiciones. Había vuelto a su tamaño normal durante la noche, y sus mechones dorados estaban enredados, la piel marcada con arañazos, ambos aún con rastros secos y pegajosos de lo que habían compartido. Alastor rió, un sonido suave y casi tierno. Alastor, parecemos dos despojos de la guerra.
Lucifer lo miró con adoración abierta, la sonrisa torpe y el corazón todavía latiendo en su garganta. Lucifer, entonces hagamos un alto. Ven conmigo, Al. Lo invitó con un gesto, extendiéndole la mano. Un baño nos hará bien. El Omega aceptó, dejando que el Alfa lo condujera hasta el baño en su habitación. En cuanto se puso de pie, sintió la evidencia de la noche anterior deslizándose de manera escandalosa hasta el suelo. Lucifer gruñó al ver la escena, y le tomó todo su autocontrol no volver a lanzarse sobre el Omega una vez más. Decidiéndose por cargarlo a pesar de las protestas del ciervo, los arrastró a ambos al baño donde el agua caliente en la bañera los envolvió, lavando los restos pegajosos de un tirón. Si bien pudo haber hecho esto desde un principio con su magia, sus instintos lo obligaban a hacerlo de la manera tradicional, aún habido de contacto. El silencio solo era interrumpido por el chapoteo leve y el roce cuidadoso de las manos de Lucifer, que enjabonaban la piel del ciervo con una devoción que rozaba lo reverencial. Alastor cerró los ojos, dejándose hacer, aunque su mente divagaba. Había dejado atrás el vestido negro, roto y abandonado en algún rincón del palacio, jirones de tela que aún debían conservar su olor mezclado con el del rey, inclusive su ropa interior y zapatos estaban por ahí. Por un instante, se preguntó si alguien más los encontraría, y la sola idea lo sonrojó hasta las orejas. Un recuerdo tangible de la primera vez, pensó, y un estremecimiento lo recorrió. Lucifer, al notarlo, deslizó suavemente sus dedos por su espalda húmeda, como si quisiera disipar cualquier rastro de duda. Lucifer, estás tenso. Su voz era baja, casi un ronroneo grave que vibraba en el vapor. No tienes que estarlo. Alastor abrió los ojos, observando cómo el agua resbalaba por el pecho duro del rey, hasta perderse entre sus músculos. El pelirrojo cerró los ojos un instante, sintiendo cómo los dedos del rey recorrían su espalda con calma. Alastor, nunca pensé que llegaría el día en que me vieras así, murmuró Alastor. Lucifer besó suavemente su hombro mojado. Lucifer, y nunca pensé que confiarías en mí de esta manera. El silencio se instaló, cómodo, hasta que Alastor lo rompió, la sombra de la inquietud volviendo a sus ojos rojos. Alastor, Lucifer, lo que pasó en el jardín de Paimon. No fue como piensas, tragó saliva. Me pidió 10 minutos de mi tiempo. Yo acepté, y usó su poder para confundirme y hacerme creer que eras tú, de ninguna manera fue por el que me puse así. Lucifer apretó la mandíbula, pero continuó acariciando con suavidad el brazo del ciervo, conteniéndose. Lucifer, te creo. Alastor bajó la mirada, el rubor extendiéndose hasta sus orejas. Alastor, no quiero que empecemos esto con un malentendido entre nosotros, que pienses que, alguien más pudo hacerme sentir esto. Puedo jurarlo. El rey lo giró para mirarlo de frente, la seriedad reflejada en sus ojos amarillos. Lucifer, Al, no necesito que me lo jures. Te creo, colocó una mano firme sobre su pecho, justo donde latía desbocado. Te confío mi vida. Las palabras quedaron flotando en el vapor, y Alastor, con las mejillas ardiendo, no pudo hacer más que asentir. Alastor, Lucifer, hay algo que debes saber. Su tono era más serio, y apartó la mirada al decirlo. Creo que todo esto, era justo lo que Paimon planeaba desde el principio. Lucifer frunció el ceño, deteniendo las manos que recorrían su piel. Lucifer, ¿cómo dices? El ciervo giró apenas el rostro, las gotas resbalando por sus mejillas, y continuó. Alastor, en ese jardín, él sabía lo que hacía. Me hizo sentir como si fueras tú quien me tocaba. Luego me hizo prometer que una vez el tiempo acabara tenía que reunirme contigo, sin objeciones, respiró hondo, apretando las rodillas contra su pecho bajo el agua. Y ahora que lo pienso, ¿no te parece demasiado conveniente? Como si quisiera que mi cuerpo recordara lo que de verdad anhelaba, como si buscara empujarme directo a tus brazos. El silencio se volvió más denso que el vapor. Lucifer apretó los dientes, el amarillo de sus ojos resplandeciendo con furia contenida. Lucifer, insinúas que todo esto, que nosotros, su voz se quebró un instante, fue manipulado por ese bastardo. Alastor negó con un movimiento rápido, sus orejas temblando. Alastor, no, no. Lo que pasó anoche lo elegimos nosotros. Extendió la mano, y rozó la mejilla del rey con la yema de sus dedos. Pero creo que Paimon quería esto. Quería que cayera, que me atreviera a cruzar esa línea contigo.
Quizá porque sabía que lo había estado deseando desde hacía años, aunque yo mismo lo negara. Lucifer lo miró, atrapado entre el orgullo de esa confesión y el veneno de la sospecha. El eco de la risa de Paimon parecía colarse entre las paredes de mármol. Apretó más fuerte el brazo alrededor de Alastor, hundiendo el rostro en su cuello. Lucifer, que se atreva a pensar que puede jugar con nosotros, murmuró, su voz baja, peligrosa. No sabe con quién se ha metido. Alastor cerró los ojos un instante, dejándose rodear por ese calor que tanto tiempo había buscado en silencio. Alastor, sí lo sabe, susurró. Lo supo mejor que nosotros mismos. Y realmente terminó siendo de ayuda. El vapor se espesaba en torno a ellos, como si el baño fuera una burbuja aislada del resto del infierno. Lucifer mantenía la mandíbula apretada, los ojos encendidos con un rencor visceral. La sola memoria del aroma de Paimon sobre la piel de Alastor le revolvía las entrañas, haciéndole desear atravesar medio anillo hasta arrancarle las plumas con sus propias manos. Lucifer, no quiero verlo cerca de ti, gruñó, sus manos firmes en la cintura estrecha del ciervo, sabiéndose celoso. No soporto la idea de sus feromonas sobre ti otra vez. Alastor, aún relajado por el calor del agua y el cuerpo de compañero, sonrió suavemente. Esa sonrisa suya que podía desarmar ejércitos. Se giró entre sus brazos, enroscándose con él como si encajara en un lugar reservado solo para su alfa. Alastor, y no lo hará, dijo con serenidad. Solo te quiero a ti, Lucifer. La voz de su omega se dejó escuchar, un murmullo que vibró contra el pecho del rey. Lucifer cerró los ojos, tragándose el alivio como si fuera veneno. Su brazo se tensó, abrazándolo más fuerte, como si temiera que el ciervo se deshiciera entre la espuma. Con delicadeza, Alastor se dio la vuelta, envolviendo sus largas piernas alrededor de los muslos contrarios, presionando con suavidad su centro contra el miembro del alfa, se movió experimentalmente, sintiendo como la dureza crecía entre las piernas de Lucifer. Moviendo ligeramente las caderas hacia arriba, se acomodó hasta sentirlo deslizarse en su interior, la cabeza roma traspasando su temblorosa entrada y el miembro creciendo en su interior. Inspiró fuerte, jadeando en busca de aire ante las sensaciones aún nuevas para su cuerpo, ni siquiera el agua de la bañera era capaz de evitar que la lubricación natural de su cuerpo dejara de fluir, lo sintió palpitar en su interior y casi saltó cuando un par de manos negras lo tomaron de las nalgas para impulsarlo hacia arriba y abajo. Tan abrumado como se sentía, no se percató cómo sus brazos envolvían la cabeza del rubio y solo reaccionó cuando la boca del contrario envolvió el pezón que tan alegremente había dejado frente a la cara del otro. Su cabeza ya descansaba sobre la coronilla de su amor, aspirando bocanadas de aire en cuanto podía y gimiendo quedamente escondiéndose en su altura y evitando que los ojos de Lucifer pudieran verlo, apretándolo contra su pecho, sus piernas temblaron en cuanto las manos que acunaban su trasero lo obligaron a ir más rápido y hacia adelante, logrando que su pene se frotara contra el abdomen del alfa. Era cálido, estar así, lleno. Poco a poco, ya no fue necesario que lo sostuviera, se apoyó en sus propias rodillas y haciendo fuerza con sus pezuñas, buscó la sensación electrizante en su centro, sintiendo el torbellino crecer en su interior, su coño apretando el pene en su interior, usándolo para alcanzar su propio placer. Sería vergonzoso escucharse si tan solo consiguiera que le importara en ese momento. Poco a poco sintió una dureza aún mayor formándose en la base del miembro sobre el que se balanceaba, en su cabeza llena de algodón, no se percató que era el nudo del alfa formándose. Lucifer, eso es cariño, toma lo que necesites. Las palabras de su alfa no hicieron otra cosa que marearlo aún más, buscando apretarse a su alrededor más fuerte, tenerlo más adentro, que su semilla aflorara en su interior, con un grito casi sin voz, se corrió largamente. Como si fuera el pistolazo de salida, Lucifer se echó adelante y sujetó la cintura del pelirrojo para empezar a empujarlo sobre su miembro aún duro, luchando por insertar su nudo en la vagina aún convulsa del otro, la succión con la que lo aferraban no lo dejaba empujarse hasta las pelotas como quería. Alastor no terminaba de descender de su nube de euforia cuando sintió el bulto queriendo penetrar nuevamente sus paredes tal y como lo estuvo hasta hace unas horas, obligó a su cuerpo a relajarse, porque, oh Dios, cómo quería sentir esa dureza en su interior, la plenitud que su omega alcanzaba al tener el nudo de su alfa dentro no tenía forma actual en la que pudiera describirlo, solo sabía que lo quería.
Sus piernas y muslos se abrieron todo lo que pudieron y se apretó lo más cerca que pudo, engullendo toda la anchura del nudo hasta que quedó taponeado. Luego de eso, sintió 1, 2, 3 embestidas más, antes de que el semen empezara a correr en interior. Tan húmedo, tan lleno. Llegó al orgasmo una vez más, exprimiendo cada gota de la semilla con la que era reclamado, su omega ronroneó satisfecho y pudo notar cómo sus feromonas dejaban de brotar fuera de control. Ni siquiera había notado cuando empezaron a salir. Se dejó caer sobre Lucifer, cuyas manos aún se aferraban con fuerza a su cintura, no dejándolo apartarse ni un centímetro, la respiración del rubio agitada, haciendo juego con la suya. Se dejaron envolver en la paz de la bruma poscoital, aferrándose el uno al otro, como lo habían estado haciendo toda la noche y hasta altas horas de la madrugada, negándose a dormir más que unos breves minutos antes de abalanzarse nuevamente sobre el contrario. El agua de la bañera seguía caliente, probablemente gracias a la magia de Lucifer. Su cabeza vagó hacia pensamientos más simples, mientras se dejaba arrullar por esas manos que lo sujetaban con posesividad y cariño, no pudo evitar que en lo más profundo de sí mismo brotara otra emoción, gratitud hacia el Goetia. Paimon lo había empujado contra una pared que ni él mismo se había atrevido a atravesar. Lo había hecho caer en su propia trampa, y Alastor, embaucador por naturaleza, reconocía la elegancia de la jugada. En su interior, lo agradecía. Pero esa gratitud era muda, enterrada en su pecho. Lo único que permitió escapar fue un suspiro satisfecho, dejando que el agua resbalara por su cuerpo mientras se recostaba contra Lucifer, feliz de este resultado, mejor que cualquier idea de sueño que hubiera tenido antes. Alastor, soy tuyo, le dijo, con esa convicción que apagaba cualquier sombra de duda. Por primera vez en siglos, el demonio de la radio se sintió, en paz.